Mayang pagatpanapon po. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao. Constantine Bless Apimwar and family. Richard Giao and family. Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag. Ched Alfonso. Jocelyn and Elmer Heroso. Claudia Camiling. Teresa Alfonso. Harris and Marlene Veronica De Leon. Tess Calma. Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Josepina Manlutak, Ernesto Bolos, Manlutak Medina, and Pulentan family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo David Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Maglanlan, Doctora Leleng Santiago, Emerito Zenaida Emerson, Ken May and Erica Summer David, Shane Kevin Marco Sion Manabat, Noli Harold Lagman, Melvin Lagman and family, Joy and Gonzalez family, Christopher Dungo and family, Patricia Yuson Icoma, Yolanda Churucobo, Sikat and Almario family, Hill and Malu de los Santos sister, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Hill Kevin and Marta Cielo de los Santos, Luis Biani and Bianca de los Santos, Shane Torres and Nissan Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirton Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Omet and Meli Ocampo and family, birthday Diana Dison, Romy Salcedo, Helen Evangelista, Francisca Sadriano Presnosa. Para King makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Redward, Concepcion Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Gempalo, Maria Fatima Castro Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bon and Mylene Bitog, Elisa Angeline Mariano, Conrado Jenny Mariano, Carmelita Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peaches Ocampo, Tita Gosum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carrion, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Joby Sason, UG and Marie Chris Sason,
Allen and Manette Maglanlan, Rochelle Marie Chipe, Paraking Malagwang Kapaldanan de Consuelo Mendoza, John Edward Mariano, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tongol, Marites Sebastian, Terry Davis, Rupina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chi Carreon, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Josie Inco, Lucia Flores, Roelio Cunanan, Marieta Cyril, Wela Janjan, Raquel Rayel, Roel, Edna Romen, Doktora Aleni Araulio, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Ronel Ivan Salonga, Lorna Betwin, Alvin David, Paraking Kapayapanding Kaladwada de Jerome Maria Julian Simeon Laureana, Pelino Salome Jose Sr., Isabel Gloria Gilbert Angel Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor Leonila Constancia, Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana Roberto Belen Dominador, Cristeta Antonio Maria Emerenciana Marcial Trinidad, Roberto Mirhilda Reblada Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara Lidia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Arnel Kasupanan, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Jennifer and Rapi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda, Joselito Luis Corazon Emanuel, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Lopez, Fortunato Jose Gasa, Maria Jesus Gloria Valentino, Jaime Marisa Cristina Vivencia, Jolica Caleb Lorenzo Nicolas Iluminada Corazon, Presi Gliceria Andrea Francisco Bernardo Nicolas Rafaela Manlutak, Eustaquio Pelicitas Roque Catalino Lidia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Nicolas Apolonia Herminia Herminihilda Victoria, Pablo Felipe Conrado Maribic, Julieta Hob Calen, Joan Clelan, Cornelio Marcelina Dionisio Melvin Dalugdugan, Tess Sita David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla Jesus Soriano, Senon Nick Arcilla, Rosalia Palacio Mariano Marcelina Torla, Salome Roque Carlos Roque Sr., Teresita Dizon, Serapin Rosalinda, Victoria Marcelo, Justin Ernie Pablo Mirna, Jimmy Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Roben Sr., Elena Reynaldo Saturnino Yolanda Ramses, Cesar Dionisia Emilio, Cornelio Wilmar Bonifacia, Encarnacion Gerardo Veronica Inco, Mariano Turla, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Reino Jose Flores, Ronnie Ray Clarita Carlos, Jimmy Pedro Victoria Rosendo Maria Gasa, Ines Laico, Antonio Jesus Joy, Jose Bustos Jr., Jose Vergara, Adriano Laico, Juanito Maglalang, Federico Parico, Felicidad Parico, Feliciano Bautista, Antonio Beatriz Bautista, Julian Pasencia Caranay, Marcial Felisa Simeon Dante David, Tita Tixon, Jimmy Bitog, Virginia Felix Cuenco Aurea, Nestor Chomico Ricardo Bernardo Roberto Agustin, Diosdado Melanio Edgardo Elena Corazon, Lucina Ernesto David,
Robert Tito Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Hayden Gonzalez, Grason Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Guillermo Agustina, Dolores Daniel Yuson, Kiyoharo Icoma, Victor Quizon Jr., Jose Apolonia Mariano Escolastica Jesus Emerenciana, Miguel Maria Juliana Among Damaso Inco, Claudia Corazon Antonio Rosario Wenceslao, Dominga Jesus Dolores Joaquin Sr., Joaquin Jr., Juanita Aurelio Sercia Hermonehilda Eddie Yap, Noli Salvador, Martin Leonida Tomas Ocampo, Teresa Canlas, Rodalyn Romero, Danilo Amparo, Ricardo Bacani, Rodrigo Sodaria, Dolores Castro, Nelson Edelin Culanan, Joseph Benedict Dison, Ruben Dison, Sr., Brigido Mariano, Isaac Paz, Reynaldo David, Hilario, Carmen David, Orlando Ricardo Rosita, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retangalanang makaga nakakarela. Report na po ning financial standing ning kakatamong parokya. Ay ni po yung financial report for the month of July 2024. Total collections po, 652,592. Total expenses, 415,840. For funds held in trust, total collections is 175,719. Total expenses, 169,072 pesos. Then pong cash in bank tamo for the general fund as of July 31, 2024 is 2,849,857. For vocation, 292,788. For BUB, 344,140. For cemetery, 172,290 pesos. Then po reng breakdown the reng kakatamong funds held in trust. Charts projects, 379,732. For media, 9,740. Special collections, 175,424. Confirmation, 76,200. Youth formation, 19,707. GK Chapel, 5,000. Catechesis, 76,722. Solidarity, 17,360. Tumba, 60,620. Plaka, 256,678. Scholarship, 43,212. Flowers, 6,000. Family boxes, 55,775. Store shares, 25,000. Oreta po din kay katamong financial status as of July 31, 2024. Dakal pong salamat kayong patuloy yung pamagsuporta kayong kay katamong parokya.
Ante metong familia, mitipon tamo kilagin ni pampo ning anak, amponing banal na Espiritu, Amen. ingginuman tabe ake kayo. Viva Apong Tiago! Tauli niya mo po yan. Kaniti pong banal na misa, ating ko pong adwa na pabor kaya kayo panalangin, lalong-lalo na para kare nga adwa kong apo. At apo yung mo naman, munang dili kang among Greg, maka-hospital mo naman po ngeni. At para king apo ko, nanay ter, sabi ko pong pintalanan din king hospital, ipanalangin tamo po ing karelang malagwang kapaldanan. Kaniting banal na misa, pasalamatan tayo nga pong Ginoo, ing maya papastol, ing bukod mong maya papastol, king pamanubod na kikatamo, karing kayang makipamastol, apari, king kayang balayan, adwan tamo ing grasya ning pamagtiwala king kayang iglesia, at pamagtiwala king banal ng kaburian. Kabang pagmulan tayang pagmasusya ning misteryo ning lugod at pakalulo ning Dios, kaniting banal na Eucharistia, kaya katangan niya waran ing kapatawaran ang pon pakalulo ning Ginoo para karetang dakalapinandit. Ngila ko tamo pamagtiwala, ngila ko tamo kapanayan king kayang magligtas sa lugod at pakalulo. Kita mo ngan, magkumpisal ko. King Diyos sa may payang totoo, at kay kayo kapatad, uling ikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niya'y liwang kakulangan. Ulinita ipanigapo kang Santa Mariang Kapilan ng Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kayo kapatad, panalangin niyo po, King Diyos, sa ginutamo. King Diyos sa mayo payang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad aning kasalanan tamo, iyuli na katangan sana king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O lubos mayo payang Diyos, kapilan man malugoday pa, inglingap mo lalagpos karing angganan ding lahi at bansa, miraras ang gakaring puso ding sablang mabiye. Manano na sanang ding padera bibili na ning makapaunang pamanatol pilatan mi, malasak lalalam ng alino ning makayat siyat mong gamat, itinganadwan mi king kapamilataning ginuming Jesu-Kristo ng anak mo, amabibiyempon magari kambe mo king kami itong aning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ning kabiasnan. Ing kabiasnan, may nalakad yang balena, telakad no ring 7 asya sa bato, para kaniti. May kamatay ang animal, singkapa na ing alak, si Jane ing labesa. Tiburano ring kayang ipos, ababay, ban ihayagda, ibat karing mga atas ng lugal ning balen. Malawos na kayo, ikon taong kulang abalo. At karing taong mangmang, nga nang may nga mano. Meko keni, kananyo ing pamangang ko, at inuman nyo ing alak asing kapang ko. Lakwan nyo rin taong alang balo, at miye kayo, tuntun kayo, king dalaning beluan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Pasalamatan kayong Ginoo kapilanman. Labi ko elatok ng pupuri kaya. Ing Ginoo yaing pagmaragul ko. Makiramdam kayo. At tumulay kong mayayali pusta. Takman niyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Pinili ning Ginoo, pitakutan ihet igalang. At sabla yung kailangan ke kayong kamtan.
Magulang la daranop ding leon, dapot hetang kingginu, magdula pela makulangan, takman yuman at akityu, kaya paningginu, kaya paningginu, kaya paningginu. Meko keni kaparak tao, kanaku makiramdam kayo, bantakot at kagalangan kingginu, ituro ko ke kayo. Ewari makabang biyeng ke kong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan, takman yuman at akityu, kaya paningginu, kaya paningginu, kaya paningginu. Udinaniti, dila ke kayo yang pigilan, ate kayo magsalitang kalaraman. Dewakan ke kayo ng painggulutan, ating mayap ke kong daptan, pagdula paning kayapan at pakikuanan, takman yuman at akityu, kaya paningginu, kaya paningginu, kaya paningginu. Takman yuman at akityu, kaya paningginu, kaya paningginu, kaya paningginu. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Ingatan yung miyamasamas ingke kayong pamibiyebye. Bibiyebye kayong anting biyasa at anting mangmang. Bibiyebye man king karokaning yato, ikayo sa gipanye. Kayo sa maging mangmang, pakibaluan nyo nung nanoy kaburyaning Ginoo. Kayo maglasing, uling makasira mo iti ke kayo. Nune pakikwanan niyong mikatman kayo king Espiritu Santo. Ipasyagyo ke kayong panamdam, king kapamilat ng daring salmo at dalit abanal. King mabilog yung puso, magkanta kayo, at munye kapurian king Ginoo. At paratiyesan ang pasalamatan ing Diyos sa igpatang. Pauli daring sablang bage, king lagyuna, ning ginutamong Yesu Kristo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos.
Ing mangan king laman ko at minum king daya ko, manatili ka nako at ako manatili ko kayo, nga naning Ginoo. Ingino man tabe ake kayo. Pamamasaking maya babalita, agbangkang sanuan. Jesus nga na karing malda, ako ing mabiyete nape at tini pang ibat banwa. Nino mangmangan kaniting tinape, miya kapilan man. At ting tinape ay biyeko para kimbiyening yato, yapining laman ko. Uli na niti, mapali lang mi badbaran ding Hudyo, ngarang mi pangutang, makanano ng ay biyeke katamo ning taong iti, ing kayang laman, batang apangan. Nga nang Jesus karela, ing katutuan sa sabihan ko kaya kayo, nung kayo mangan king lamana ning anak ning tao, at minom king daya na, kayo mikabye king sarili yo. Ing mangan king laman ko, at minom king daya ko, mikabye yang bye alanganga. At italakad kay king taulingaldo, uling ilaman ko, tunay ang pamangan, at ing kanakundaya, tunay ang inuman. Ing mangan king laman ko, at minom king daya ko, mabibiyaya ka nako, at ako manatili ko kaya. Ing mabiyay pa, tibura na ako, at king uli na mabibiye ko. Anti mo naman, ing mamangan ka nako, mabibiyaya king uli ko, itiya ing tinape ibat banwa, anti kimpengan din pipumpunan nyo, mengan la dapat kay bat metela. Ing mangan king tinapeng iti, miya kapilan man. Ing mayap ng balita ning Ginoo. Kalaweyo. Kailangan pa pala ating mama ko pare para sa pakimpisamban. So balo ko na kanini. Nung bisa kong sa pakimpisamban, magpalako kong pari. Biro mo po. Kumusta kayo po? May naya. Kumusta kayo po? Okay na ko man pala, makabusangot kayo. Nga ko pinmanibat po ng dingabak. Kasalanan nyo yan. Kung may malbalbala nga, yan, may kaladwanan niya. Ala pa mang 9 days, mama ko na yung metong. Okay. I've been delivering this message since this morning and I plan to repeat it. And I'm planning to repeat it. Ulitan ko niya mo kasi tried and tested na ako ginagaman iba't ng dingabak. So, ulitan ko niya mo ba? Alang gagagangin. Panina ko mong gagagakin. Pota balayo pa gaganyo laring pariking Betis. Kumusta kayo po? Kumusta po yung kasiping yun nung lupa na yung mahayap o lupa yung marok. Lupa yung mahayap o lupa yung marok. O yun nasasabihan nung nanong ikit yung keng itsura ng kasiping yun. Again, I am here to deliver my
parting words as your parochial vicar. Nga kupin, king milabasan po nga duwang banwa, kayabe yung po kini king parokya. It has been very challenging because it is in Betis. Yet it is very defining because it is with you, Betisenians. Muna meging masakit ya, kasi king Betis ko may assign. Pero meging makabaldugan niya at masayaya. Uling ikayong Betisenyo, ring kayabe ko. Palakpakan niyo naman po yung kayong sarili. Siyempre muna ako pong buring pasalamatan ding paring minantabi at akayantabi ko lalong-lalo na yapundong king kayang pamagtiwala at lugod. Siyempre kang among Raw at kang among Jason. Palakpakan tala po rening paring meging kayantabi tamo. At siyempre nga kupin, eke kalingwan, yung meto nga maragol inspirasyon ko, king lugod ka ring tao Betis, Yapong Greg Canlas. Palakpakan tayo po, Yapong Greg. Ating ko pong meto nga request kay kayo, okay? Okay mo po bang i-video da kayo? I-greet tayo po, Yapong Greg. Ing sabyan tamo mo, we love you, Apong Greg, pagaling, balit ng tayo. Among Greg, pagaling kayo po, we love you. Okay? Practice tayo pa. 1, 2, 3. Among Greg, pagaling kayo po, we love you. Tapos gulisa kayo po, muwa, chup, chup. Okay? Practice tayo. One more. Among Greg, pagaling kayo po, we love you, muwa, chup, chup. Okay? Galingan niya. Kailangan na kayo ngayon, panahon na ini. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Go! Alright. Thank you po kay kayo. At ihamong Greging ka na ako pong maragulay inspirasyon king kakong lugod ka ring tao Betis. Uling ang yampong meko na ihamong Greg officially as your pastor 25 years ago. Balo yung ako likwan, among Greg. At uli na po niyan, mga kukupuke kayong, hanggang makukupuking Betis, lagayan da kayo, ikayong tao Betis, okay? Panay ako pong magparamdam kay kayo. It's only 2 years, but I already feel that I can already retire after this. Po uling mapagal na ako. But because of overwhelming fulfillment and happiness, because of your overwhelming tenderness and love, at balo kong mikalugod tamo. Pero, ang yampang mikalugod tamo, this is a day of a great breakup. Kailangan tapong mikawani. At kabang biya ko pong pasalamat king Ginoo, uling king makuyad na panahon gawa na akong Betisenyo. Sabi ko nga lang gagagay, mababaknal na ako. At gawa na akong talasuyo ring Betisenyo. At yan naman po yung meging sentro, ating sentro na ning katamong biyanting Kristiyano. At lalong-lalo na ikaming pari, makasentro ya king metong mong amano. Amanong Eucharistia. Ulitan nyo na mo po yung amano. Eucharistia. We always say this word and always reflect on this word. But because of the many meanings we have attached to these words, to this word, akalingwan taning pekasentro ng kabaldugan, ning pekasentro ning katamong kasalpantayanan, ing Eucharistia. The very simple meaning of the word Eucharist is simply thanksgiving. Pamipasalamat. That is the only and the most essential meaning of the word Eucharist. Kapasalamatan. Kapasalamatan para king nano. Kapasalamatan para karing grasyang mi pagkalub. Ang yangyeta mo mga intulid. Grace is given, though undeserved. Taman karapat dapat. Ipapagkalub ang grasya kay katamo. Inya pa nila, lapit tamo king lamesa. Ngayon, mo ban manyawad grasya? No naipauna na king Ginoong kapasalamatan tahamo, ang yampang karetang maya pabaging
Eta pa balong mi biyena pala kay katamo. That is what the Eucharist is all about. Very familiar words we heard today. I am the living bread that comes down from heaven. Whoever eats this bread and drinks this cup will live forever. For this flesh is for the life of the world. Ing tinape, yamis po yung sarili na. Kutang, makanano naman kayang ing tinape maging yung katawan ng Kristo? That is what the Jews asked Jesus. Makananong ing kayang katawan maging tinape para kay katamo? At makananong ing meto nga tinape maging kayang katawan? This is the very simple thing that I want you to believe in. Nung makananong ing tinape, malyari ang maging tunay katawan and not just a symbol of the body of Christ. The simple reason goes like this. Eusebius of Emesa once said, nga na, and I quote, "To thee, it ought neither to be a novelty nor an impossibility that earthly and mortal things be changed into the substance of Christ." Simply put, eta dapat magtaka. Nung agyuning gawan, katawa na yung meto nga tinape, simply because God is powerful. Saint Ambrose of Milan also once said, and I quote again, "See how Christ's word changes nature's laws as he wills. A man is not one to be born save of a man and woman. See therefore that against the laws of nature and order, man is born of a virgin. And it is clear that a virgin begot beyond an order of nature. Why then do you look for nature's order in Christ's body, since the Lord Jesus himself was born of a virgin?" Nano ka no? Simple mo po. Nung yung ginuag yun ang mibait king meto nga birhen, bakit nag yung gawang katawa ng meto nga tinape? Nung yung ginuag yun ang pakananding 5,000 katao, 5 tinape at 2 asan. Nung yung ginuag yun ang biyaya ng metong mete katawan, it is not surprising for Him to change your life. Nung yung ginuag yun ang gawan, ding bagay-bagay ibat king kawalan, o ba't magtakakat, magduda ka, yun ang baywaning biye mo? That is what the Lord is teaching us in the Eucharist. If a lowly bread can be changed into the body and blood of Christ, then why would you be surprised if He can change your life and lowly life into a very beautiful life? We must not be surprised, because even though you trust Him or not, God is doing good things in your life. That is what the Eucharist is all about. Ating buriko rin pong sanang sabihan, kaniti pong punto ngayon it is God who does the miracles. It is not the priest. Nino maning paring datang, basta tating pari. Ag yun ang gawang milagro, ning hapong Ginoo king balayana. Nga kung sasabi, dempong aliwa Kenny, sabi da, ot makanya na naman, ot lekoda no na naman ting pari tamo. Adwala pa mo tambing ng lekoda, pogiya pa mo itang taulidang lalako. Sana manalbeya po Jason kanina. Pero yako yung pakibat ko, kaswertiyo, kapaladiyo, ikayo mong kilala kong parokya, ana mabanwa, may kayanam kong pari. Swerte o malas? Palagay ko swerte. Mapalad kayo.
uling pane ating mibibye pari king balayan ning betes. Uling ko kalugod-lugod. Nung uling lapo-lapo yung lugod yu, yung idaktok ning meto nga pari, yung lugod ning betes. Nung manatili ko pa mo mas makaba pa keni, mateko. Uli ning kabsi, kabene po ita. But I will die out of love. Siguro dagol ko buntok at dagol ko puso. Because of your too much love for your priest and for the church. Tandanan niyo po ita. Dakal daratang pari king balenay ni. Kanita dakal ko babye pari king balayan. Ngini dakal paring daratang kaya kayo. And now you are truly living, you are a town of priests. Pueblo Levitico, ngayo king sarili yo. Dakal paring daratang, ulingin yung idatok ning metong mo, ing lugod na ring tao betis. You love too much. And that is not bad. Ing ginunay magadjas king lugod yung lapo-lapo. Eyo po sana pamarokan, bakit malilyari ni? It is a compliment to you. You are very loving. And that's why I love you also too much. Masakit man po ining pamikawani tamo ngay ni, pero balo ko pong atin yang mas maragula pamalaki nga pong Ginoo kaya katamongan. Masira yung makeup ko. Mag-aral na ako nga kupin at may garal na ako. At magbiye estudyante pa si Bayo. Pero sana panalangin niyo, ako sana magbiye bayin tao. Neti 20. Pero sana pa niya kung mumuling bayin tao. Takal malago ka rin. At sana, mayari ko kening inatas da ngayon at tingwanan ko ngayon. Panabilin ko mo po at balo kong iya ko na kailangan panabilin ni kaya kayo. Luguran niya yamong Josel at yamong Red at balo kong gawan niyo ita. Nandin po kadatang ko, nanding abak nga ako magkwento. Uling katedral na ako po matudtod. Na ako po mumuli Kenny. Karing milabasan na parumingo. Nandin pong kadatang ko nanding abak. O kakadatang ko paging kumbento. At inang menik. Mangulabak yaking babo, mga gaya. Bukol lalakuan. Ano makanyan? Kauleng kaul ka na ako, kauleng kaul. Kabang kakaul ning kakaul. Dakapuring lawan. Nga nang makanyan. Ni nakakanyan nga ako makanyan. Tamete ko nga ako makanyan. Bala mo, tsuko kabaho nga na ako buring lawan ka nung makanyan. Balo ko pong malungkot. At pareho tamang malungkot. Pero kutam, inyang panahon na magreklamo kayo po, kitang yun naman nung yako na nung panamdaman ko. I was silent about it. But it was not only sad. It is painful. Pero, malino po ka kung iiba't itaking pamagduda. Inya alamang segundong pilatan. Inyang inaus na ako ng umiyos po niya milabasan Sabadong abak. Tinango ko tambing. Alang pa magalinlangan. Pero masakit, uling ako magtiwala at may bigla ko mo. At ay may nibatan king pamanginayang. Noon ay masakit, uling malino ka ko, alinugod ko, at liguran niyo ko. Ikit ko kay katamo, ingilugod ni nga pong Ginong maglapo, para ka rin kalulo, para king iglesia, at para king Ginoo. There is pain, but I know that is because of love. Henry Nouwen once said, and I quote, Tindam yun niyang anniversary ko,
minunaning farewell speech ko kanita. Nga na, every time we make a decision to love someone, we open ourselves to great suffering. Because those we most love cause us not only great joy, but certainly great pain. The greatest pain comes from leaving. When the child leaves home, when the husband or wife leaves for a long period or for good, when the beloved friend departs to another country or dies, the pain of leaving can tear us apart. But still, if we want to avoid the suffering of leaving, we will never experience the joy of loving. And love is stronger than fear. Life is stronger than death. Hope stronger than despair. We have to trust that the risk of loving and the pain that comes with it is always worth taking. Nung yakabisang manasakit, kalulugod. At wapin naman, king bielugod, ing panekutang, naman nung masakit. Ing panekutang, nung maulaga. Nung masakit ya, at masakit ya, pero balo mong maulagay gawan mo. Kusang lubat ang wanan mo at gawan mo. Because that is what love is. It always entails suffering and sacrifice. Potang balo mong masakit, pero balo mong maulaga at makabaldugan, malugod mong tangwanan. Inyangeni po, pasensya na kayo po. Tinanguna ko pong lakwanda kayo. And now, I know that is an essential part of loving you. For I am not truly in love with you if I cannot leave you this time. Balo kong kaluguran da kayo, inyamama ko ko. At sana, pakit sure na kaluguran yo ko. At kaluguran, at mas kaluguran yung Ginoo. Nung manatili ko king pisang banay ni, nino maning datang keni. Uling yung Ginoo yung kikatamong harapan. Tandaanan niyo po ita. There is just one wish, always this one wish that I ask of you. Pray for us and pray for me. Nga kung manyawad, mo kabud panalangin so that you can be pleased with us. O tangakit yung king magsalita at manaral kay ni King Arap. No, please pray for us, not only for you to be pleased when you see and hear us, but pray for us also, especially when you don't see us. Malagad tamo mo umikikit. Baluyo pa, nanong kakong gagawan po, tangala kayo. O tangiyo kakakit. Karin mi mas kailangan ng panalangin niyo. Nung mamarap kayo Kenny, kalugod-lugod kami at makayama kami, sana po tang gumulot na kayo Kenny, makayama kay pamurin. Po tang hinga pong ginuna mo yung manakit. So, that will be all. Break na po tayo. Kaluguran da kayo po. Palagi kayong at syukareng panalangin ko. Dakaladakal pong salamat kaya kayo nga.
Ipasyagtaya po ngining kaya katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, sipang mayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Kristo nga nakabugtong nga ginuta mo. Pengagliking upayaning banalay espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, metet may kutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye. Pepay tasya banwa makaluklok, wananin Joseph pang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyang pon may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubulirang meding mete, at king bielang angga. Amen. King Ginoong Jesus, pabiyan kaya katamo yung kayang katawan, ban ka na nating kayang daya, ban inuman, manalangin ta kaya para karing hanggang kukumbira, naking kayang dulang, kabang nga tamang manalangin. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing kayanakan ang magsadya, para karing karelang mumunang pamakinabang, at para karetang makinabang, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karetang malyaring makinabang, at para karing sabla, kakilala mila man o ali, akayagnan ming makinabang, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing papakinabang, karing masakit, at para karetang umenang tanggap, king taulirang pamakinabang, king biyatiko, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karetang maralas makinabang, at para karetang makinabang nisan mo pa banwa, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing makinabang makasadya, para kaniti at para karetang makinabang naman mipapakayap, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. O Ginoong Jesus, mayaping kaya bera kang ngeni keti. Saupan mo kaming sumulong king kaya kang biye, ngenit manggaman king alang angga. Amen.
Awan nagipagalaning tao para kay kami. Magawang tinapay ni Imo rin Diyos. Hindi kami tingala-ala. Magawang inumaling kaladwa. Rin Diyos. Tingnan Diyos sa pagpalalang sa Manalangin kayo kapatid, baning kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapani saning Ginoo itindaon karenggamat mo. Kingi kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamang kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos say pami, tanggapan mo iting kayang sakripisyo, hanting meto nga banala pamili bayan regalo, kapamilataning pamidaon miking pigkalub mo kay kami, tanggapan mi neman sana yung regalo ning kekang sarili. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing ginuman tabi kay kayo. At kekan timurin. Iyat nayo ring pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Paulining lugod na king palpikasalang tao, bebanay kayang sarili, ban mibait king meto nga virhen, king pamaylasa na king krus, kinabos na kami king alang kapupusan na kamatayan, at king pamanyobli ng mebye, pigkaluba na kaming biyalang angga, ulinita. Kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kaya kang ligaya, lain makyabi kami nga lang tuknang babye kapurian keka ngaming kakanta.
qui veni, in nomine hikapining banaloy pa, ating metolelangan matampanak ang popurian. Huling king kapamilataning anak mo, Yesu Kristong ginumi, at king upayaning banalay Espiritu, pagkalaman mong diing sabla, layon pabanalan mo. At alakang tuk ng mititipon king kapulungan mo, banketa manibat king kayaslag ning aldo, ang gaking kayalbog na, king dalise daon niyang pangya, king ikaligaya ning lagyo mo. Uli na nitaoy pa, hipanigapumi, palukob ampon pabanal mo laking espiritu mo, reting ay nadarampon daraon mikeka, ban magawalang katawan. Hampon daya, ning anak mo, Yesu Kristong ginumi, amin nabilin kaya kami king pagmasusyan mila, reting misteryo. At atandanan mi pakanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamata na kampon pinuri, pirasunet dinwang ni karing disipulo na, at nga na, wanan yeti kayo nganat mangan kayo kaniti, uling itiing katawan ko, hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batni nga punan, kinwaning kalis, pasibayin na kang pepasalamatan ng pon pinuri, dinwang ning kalis karing disipulo na at nga na. Wanan yeti kayo nganat minom kayo kaniti, uling itiing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang pon alang hanggang tipan, kami bubu para kaya kayang pon para karing sablang tao. Ban kanita mi batawaran laring kasalanan, daptan nyo itiking pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, hinyangening gaganakan miyo mapamakalulungib pa, ing makaligtas ng pamaylas sampon kamatayan ing anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye at ing pamaytas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwanang panyatang, daraon miye kabilang kapasalamatan, hiting mabye
ampon banal a sakripisyo. Balikdan mingmit mong pakalulo, ingay ning banal a kapulungan mo, at kilalanan ming midawon king biyena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, biriyan mo kaming misut keka. Pagkala mo sana, kingi kaming mipasik nangan king katawan ng puandaya ng Krist ning anak mo, mikatmuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu, kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alangang dahon keka, at papalirian na kaming mirakayanan, king pimaman ding banal mo. Muna kambening na Maria, kapilam ng Birhen na Hindunin Diyos, kambe ng San Jose ang esposo na, kambe ring nuwan mong apostol ang pamaligaya mong martir, kambe ng Apon Tiago at din sablang banal, paulin ng pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mo. O ipa, iti sanang ayin ning pangasot mi keka, pasulungan na ikapayapan ng pong kaligtasan ding sabla, king mabilugayat. Pasiknangan mesa na king kasalpantayanan ng pong lugod, ing banala kapulungan mo, akasalukuyan maglakbeke ti king yato. Kambening talasuyo mo, i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ipasyanay kay kaming Arsobispo, iyapong Arsobispo Emerito, ding sablang Obispo, Pari, ampon diakono, ding sablang susuyo king banala kapulungan mo, at ding mabilog a kapulungan, agewa mong sariling keka. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo ing panalangin niting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo. Lunusan mo lang mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasaw. Ding kapatad ming meyamo na biye, at ding sablang keka me matula ang pong memon na ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kayarian mo. Anong no ka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong alang-angka, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalug mo king yato, ing sablang bagi, mayang. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning Espiritong banal, pupuryan da ka, at parangalan, manggaman, kingalangangga. Itmong kapanaligan ng punlugod, King Diyos, si Batabong at Subanwa, mausta mo kaya, kapamilataning panalangin na tiro ng Kristo, Gino at kapatadta mo.
Ikabos mo kami king sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, panking kaso paning pakalulo mo. Mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan apon pagsadian mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yeso Kristo. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emulas sana babalikdan ding kasalanan mi, nuning pansinan mo, ing kasalpantayanan, ing banal kapulungan mo, at pamayapan ang ponpisan metungan may agpang king kaburian mo, ika mabibiyen pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sanang parati kay kayungan. At kekan timo. Ing masayang paralan idakit tangin ni king balang metong ing tandaning kapayapan, ampon pami kakapatad. Pakamalan kong kakaluguran, niyo ing kordero ning Dios, niyo Yeso Kristo, ing lupa ning lugod at pakalulo ning ipa, niyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapapalad tamo, ikatang mayayaws ban makirake king biye, at misyon ng Kristo. Gino, ek matampang tanggap keko, dapot yag kasimiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Jesús entre todas las mujeres, y bendito es su fruto de tu vientre, Jesús. Santo, Santa María, Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Kaya kaya. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulo, kapamilatan iting sakramento, akisan metong mo kami kang Kristo, kapamilataning laluming pamakiwangis kaya ketiking iyato, apakyabutan mi naman sanang makirake king ligaya na karin banwa, anong nuya mabibi at magari, manggaman king alanganga. Maya pa, bengi po kay kayungan. Mong Gian, we, the Imbo family, Tito Chris Braymart, together with the families of my brothers, Mr. Willie Gozum and family, Vicente Gozum and family, my sister Lerma Aquino and family, together with all our grandchildren, would like to express our profound gratitude to you for having shared a very unforgettable chapter of your priestly, brotherly, and friendly existence with us. The parish and the Betisenian community, with whom you have shared a lot of inspirational homilies, childish-like laughters, friendly discussions, positive advices, and most of all, your unforgettable simple demeanor and infectious smile. King mapila na bulan, naakayabid na kayo pong sinuyuking BFC 2024, patutuko po king kaya kayong dedikasyon asuyo anyo lading parokya king miyayaliwang paralan. Asaksihan mi po ikaming Betis Fiesta Committee 2024, ike kong sipagan ban maging tutulad ding mga lagong pangarap yu, king kaya katamo pong pisamban. Kasi inawang manan tabi kaya kamingan, among, ulinita, dakal pong dakal salamat. Sabi ng among alang kikyak. Salamat po, uling inawa mo kami karing pangarap mo para kaya kami. Ipangako miyamong na anuman po yung umpisa ng BFC 2024, kambe mo, isang dumi pong nung kalausan na loob. Pasensya na po. We will never forget you.
And we will always cherish in our hearts all the wonderful moments of our short buffet escapades, U.S. and local travels, coffee breaks, especially our common aspirations for the benefit of the parish and community of Betis. Among kimpami abe tamo king mission tamo king aliwang bansa anyang milabasa na bulan, ikit mi pong tutuing lugudyo para kay kaming Betisenyo. Emo karing atyo keni, dapat pati karing atyo karing makalawot. Eko po sinawang makiramdam karing masasaya at malulungkot a kwento daring tao Betis. May kiyabe at may kisulo kayo po kay kami. Binye mo po in sarili mo kay kami at itiing meging sangkan, anya meging matagumpeya po in kay katamong misyon karing aliwang bansa. Salamat po king malugod pamamastol among. Katatawlian, salamat po among karing piyabayan tamo, nakaaliwa king pamilya mi among. Nung payagan damo pinadugtungan mi yung lagyo mo, sana Bisaya po'y mami, yan po'y daddy. Diyan sagom gosom po. Naka po. Bisa ka mong? Antina kayo rin pong meging bunsuning kaya kaming pamilya. Yamong perdi po pangadwan yung bunso kasi miwal yan eh. Baluan nyo pong pengadimi. Ingay na kami lako kaya Tibetis. Malungkot keman po king paglakoyo, dapat pailalam kami po king maragula plano ning Ginoo para kay kaamong. Eyo po kakalingwan, mumuli king balenta mo among. Uling taga-Betis na kayo po. I can also guarantee you that even our parents, Tatang Goding and Imang Floring Gozong, to whom we dearly dedicate all our efforts for this Fiesta Committee 2024, are also looking down at us from the heavens with great pride and joy. And we firmly believe that Apong Tiago, through the blessing of our Lord and the prayers of all the saints, you will always be with us, even if we are destined to seek a different part in our lives. We sincerely ask you that you always include us, all of us, in our prayers, which we know you will. We will never stop praying for you. You are always welcome in our hearts, our homes. You are also welcome here in Pueblo Levitico, Betis. And lastly, thank you for being a blessing to us all. May God bless you always, Mong. Yan mong ako kinyak ne. Tadakal pong salamat. Sabi ng ate Matilda, iya kumyak eh. Iya mo kinyak, hinagulgul ya. May pabengi po kaya tamungan, among Gian, Papa Piolo, among Red, and among Christian, at kaya kayo yan pong kaparokya amin. May pabengi po. Pabustan niyo pong mapse kung amano, din kapasalamatan, para king kaya katamo pong kaluguran na parochial vicar, kang among Gian, king aduang banuang pamastol na kaya katamo, asaksiyan mi kaya kang ganaka, at lugod kaya kaming tao Betis. Maka-inspire po yung kaya kayong dedikasyon, king pamagserbisyo yut pamanyuyo karing kaya katamong kaparokya. Kaya kasinawang may kiramdam karing inaying mi, karing tula at kalungkutan mi. Pagkapilitan nyo pong hakayabeda kayo karing kasakitan mi tagumpe mi. Among salamat po karing panahon na binyeyeng sarili yo kaya kami.
Salamat king pasensya at kapibabatan kaya kami among. Salamat king pepakit mong masabal, lalo na kareng taong mililele at malilili. E sa pating panahon na inibang, pasalamatan ng sablang sakripisyo para kaya kami. In Diyos at ikayo mo po yung mikabalo kareti. Salamat po kareng turuyo kaya kami. Libudad din kaya kong kayanakan. Meging gabi milaking kaya kaming be at kasalpantayan din kaya kong aral. Among emila kalinguan ding sablang tiruyo kaya kami. Kabang tatayaran na kayo po ning Gino, king be kaya be na, hikay po peki tayo jo kami, para malapit kaya. Among lawin nyo po rin yung tao betis, hila po rin patutuking katapatan nyo king kaya kayong tingwanan na kasuyuan. Patutu kami po king lugod at ganakang pepakit siyo, patutu kaming meging mayat pa yung pastol. Ya ako mismo, asaksiyan ko nung makanano nakatamo pong pekilaban namong. Sabi natin king homily na challenging yung stina kini Betis. Kasi Betis siya. Pero makabaldugan niya dahil karayang tao Betis. Bali po isang kaipin, malulunas ko kayo kasi as nepa mo pong kayanakan. Pero may nga pasabak nepo karayang problema parokya. Hamong iabeda kayo pong parati karayang kaya kaming pangadi. Yung lugod at pamanantabi mo kaya kami, emi kalingwan. Hamong betisenyo na kayo po at kapilan man, kayabe na kayo king kaya kaming Pueblo Levitico. Heyo po kakalingwan mumuli king balenta mo. Masaya at malugod kaya pong tanggap at salubong kaya kayo kaming betisenyo. Yung pamanantabi na po sana ning kaya katamong patron, Santiago Apostol ang parating manatili kaya kayo. Pangako mi pong kayo milako kareng kaya kaming panalangin. Among emi po kalinguan ng ganakang pepakit siyo kaya kami, bakal po yung lugod ng anak na nga pong Tiago. Dakal pong salamat among diyan. Kumusta kayo po? Eko po migagana ka, iya mong red mas masikan niya po boses ka na ako. Okay, po amis itang, subukan tayo mo, subukan tayo. Sample lang tayo, Viva po Tiago. Viva po Gian! Bulong niya pa po ita. Pa po ginulisak kanita. Pa po kinanwang persa. Pero, atin ko mo pong, bukod po kayong pamagpasalamat, puri ko pong ibigay kayo ngeni, isa ko naman pong manyad tawad, karetang panahon na kareta pong panahon na miniraling ka na akong kayanakan, babonin ka akong kasuyuan. Pero ay nina, balo ko pong bisa ako talidatang ini. Di paranon mo sigurong bagya, eta asahan, pero aliwala rin kay katamong asahan, king asahan ning Gino kay katamo. At kingaman po, asahan na paralan, atin ko rin pong meto nga, bukod po karetang dati tanang pisabyan na programa tapo king parokya, atin ko pong lakwan na meto nga, malating regalo po kay kayo, King Betis. At tatandanan niyo po retang alang kwentang papel pong pepasulatan ko po kay kayo last year, kaya bungad na po ning pisamban. Deta pong dela tamo karing bisitas, mensahe para king barangay, para king munisipyo at para king pisamban. Tahimik kayo po pero atin niya pong malating bunga,
at lakwan tapong regalo para King Betis. Deta pong sinulat yu, eko merining sinulat ka rin. Binasa talapot pekiramdaman din hinaing ka rin. At may kiyadwangan ko po kang mayor. In-offer tayo po ining lalam na po ning stage ning kaya katamo pong covered court. At palagi ko po ngeni pong data nga September, may talakad na po Kenny, kayong pibanja na po ning isamban, pero gamitan na po ning munisipyo, ing metong pong police substation Kenny King Betis. At ini po maging igitamo po maragulya pong pamangailangan king problema po king seguridad at dakal pa pong miyayaliwang masanting nga kararaptanan. At sana po iadwangan tayo po ini. Panikwanan tamo pong king sarili tamo pong paralan. Gawan tayo pong payapa at masayain kaya katamo pong balayan at din kaya katamong pigkapilitan. Kasi bayo po, dakala salamat po kaya kayo, parati da kayo pong lagayan. Eko pumigagan na ka. Okay? Yapin mo po ita. Ala na ako pong balo pong sabyan kaya kayo kanita. Katataulian po, sabi ko pinpunan din, yamong Greg, paka-hospitalya, in the line of service, magmisaya po na pong miragsayat, King Santa Ines, at tinod niya po buntok. At yapo ko naman po maka-hospitalya for suspected stroke kanita, pero ngeni ala naman po, but suspected Parkinson's. Yapong Greg at ilola ko, megil na pong maulagang daki, yapong Greg kay King Betis, ilola ko king kanakong biye, yang minyadsad kanako. At adwan ko rin po sana para ibat kaya kayo, ing panalangin mo po para kanako mo naman. Noon para ka ring taong susuporta kanako. At ang giyampang makoko kay King Betis, bisa ko tali, akayan tabi ko la. Adwan ko po kaya kayo, ing panalangin niyo po para ka ring kanakong pengari at siya po ngeni Kenny. Pwede ko Marinaya pong talakad itatang ko kasi pikakarinay na pong kalupa na ako. Okay. Dakala salamat po kaya kayo. Pota po nga kakityo po king dalan dimako. Lalo na po itatang ko, siguraduhan nyo pong imako yung kayabe na pong tatang ko, okay? Sumbuye po ka ako mga liwaya po. Ala naman po, manigurado ko mo po, okay? Pakiyabe yo po rin ka na ako pong pamilya, hanggang pong lakwanda kayo, rene pong tao nga rene manatili la. Sana po ila mo naman, maging tapat laking pamanantabe da, kaya kaming pari. Balo yo pong emayan nini, pero agyo tamo, nung panalangin nyo kaya po. Kita mo po yung kalupan na nga po Jason, kita mo po yung aduan mi kaya kayo. Yung kaya kayong panalangin. Dagdagan ke, mo ban maging makayama kami po, tang daramdaman na takakit yu kami. Noon sana maging makayama kami, lalo na po tangeyo kami akakit. At nga pong ginunaming manakit kaya kami. Sana maging tapat kaya pamurin. Sana maging mahayap kaya pamurin, king panimanman ning Ginoo. Pasibayo po, mag-break tana po. This is a great breakup. But because of this breakup, we need this breakup. We need to break up so that love can flow again from us. Na po ati po ning puso king lugod yu. Kailangan tanang mikawani. At hindi na po yung paragulan yung lalo kanyan. Iamong Red po at iapon Josel. Pasalamatan tayo po yung apong Ginoo at iapon dong king pamanantabe da po kay katamo. Palakpakan tamo po yung palang metong kay kayo. Eko na po, metong-metungan nino pong kailangan kong pasalamatan. Ikayungan po meging maraguladake ning kanako pong biya kay King Betis. Balo yu po ita. Nung makanano ko pong angyang ikayo pong pepasahop kanako, ko pong sinopan yu. Amanatiling alang anyawaran karing kanakong babiye. Kasi bayo po, dakala salamat po kay kayo. Abe-abe tayo pong parangalan ngayon, hindi katamong patulunan ni Santiago Apostol.
Eko pumigagana ka, then pong daratang Betis, mas magana ka at mas magaling lapu. Madaratang pari king Betis, mas magana ka at mas magaling lapu kaya kami. Ing tauling panabilin ko po kaya kayo, sesenyo po rening anak, akakit yu po keni, lalong-lalo na po rening at syarap susuyo keng bisamban. Luguran yu la, ibatan yu la, pero iyo po kukonsensyan, ituruyo po keng mayap, marakal pa po dapat abalo rening anak. Ibatan, pero ilo kukonsensyan, luguran at lingapan la po, reting anak. Ila po yung tuki kaya kayo ken, sana po manatili la kaya naking bisamban. Amen. Hingi naman tabi kaya kayo, At kekaan timurin. idukuyo rin buntok yu at manigapuking bendisyoning Diyos. Inginong Diyos, ituro na kayo sana, ban maging makabuklat palad at maging maganaka. Inginong Diyos, ituro na kayo sanang suywan ya, ang tinumakananong sukat yung suywan. Inginong Diyos, ituro na kayo sanang mamye, maninton kapalit. Ituro na kayo sanang makilaban, indan ingkaplas. Ituro na kayo sanang gumusal, maninton kapainawan. Ituro na kayo sanang magobra, maninton kayablasan. Subali mo ing belwan adaraptan yu, ing banal ng kaburian. Amen. At bendisyonan na kinin Diyos sa mayupayang tuto, kambeda rin kaya kayong familia at pakamalan king biye, king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan, pamatulan niyo ing Ginoo karing pamibiyebiyeyo. Salamat king Diyos. Viva Puntiago! Palakpakan tayo po, iyapong Gian. Kaibat na po ninding misa, pwede tamo pong diretso kening kay katamo pong covered court. Ulingatin la pong si Diyang Pamangan, din kay katamo pong PPC organizations, at din kay katamo pong BFC 2024, at dita ka makuya da programa para kang among Gian. Kasi bayo po, pwede tamo pong diretso kening king court, magkasya po yung pamangan para kay katamo, dakal pong salamat. Pasibayo po, etapang po mama ko, at din pong pamangan kaya nagkakatama pong covered ko.